posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 27 June 2025. Takhani pompo ndipo tamveserani zimene Bon Kalindo wayankhula lero. The DC lero posatira zimene zachitika dzulo zonyasa zofuna kubwezeretsa democracy mbuyo apolisi komanso ame kumaona anthu akukhapidwa zinthu zawo zikuotchedwa kulilongwe koma iwo kumangoyang'ana. Anthu ambiri ayimba mafoni kuti afunse kuti kodi inu ngati DC president wa anthu osauka mukutipo chani pa nkhani imeneyi, ndipo ine siningakhale wosalankhulapo china chilichonse pa nkhani imeneyi. Nkhani imene yazizirisa wina aliyense Malawi wokonda dziko lake, ngakhale anthu akunja akuyimba mafoni kodi chawachitikira anamiwa ndi chani, kodi chikuchitika ndi chani, Malawi akupita kuti. Anthu ambiri ali odandaula kwambiri, ngakhale kuti kuli zisiru zina zimene zikukondwera kwambiri ndi kumenyedwa kwa anamiwa, zisiru agalu amene akondwera akusekerera kwambiri, gulu ngati la Ken Msonda, gulu ndi azinzawo aku MCP amene akuona ngati ndi chimwemwe kwambiri pa zimene zachitika dzulo. Ndi zinthu zonyasa kwambiri mu democracy kuti tizikapangana chonchi. Komano mwine ndisanafike ku nkhani imeneyi ndikufuna ndialirire ma students ama universities osiyana-siyana under UNIMA. Ana akuzunzika kwambiri, makamaka ana amene akuchokera m'mabanja osauka, amene fees is a problem. Amene tikunena pano ngakhale ana anasekera pa 30 May paja, koma ziwani kunena kuti ana ambiri sanalipire mafizi yawo, mabalances sanalipire. Andi kumene kukuthenga ukuyenera upite kwa iwe minister wa higher education, komanso ma adini, komanso ma lectures onse ama universities amene ana amene waanda UNIMA akuphunziramo. Kunena kuti si ana onse amene mukuwaona akuphunzira pa campus angakhale ndi ndalama, ana asala ndi ma balances, but treatment imene mukupereka ndi treatment yodandaulisa kwambiri. Ana ambiri ndikutha kuwaona atazimangirira, ena akumwa mankhwala ozipha chifukwa cha treatment imene ikuchokera ku dini, komanso ma lectures ena, komanso ministry yonse, chifukwa you are not considering kunena kuti ana amene sanathe kulipira ma balances akhale ndi mwayi okuti azalembe supplementary. Chifukwa ngati munthu sanaone ma results yake, it means it will be very difficult kuti adziwe kuti kodi subject imene sanachite bwino ndi iti. And according to by law, mwana amene sanachite bwino akuyenera kuti alembe sapu. Andi ngati salemba sapu yo ndiye kuti ameneyo chake palibe. Andi kukumveka mbiri yonena kuti ma lectures mutakhala pansi mwapanga ganizo lonena kuti ana onse amene ali ndi ma balances ndiye kuti automatically mwachita withdraw. Kodi mwana amene akuphunzira ngati amapanga final iye ndiye mukumuuza kunena kuti sangalembe sapu chifukwa chonena kuti malamulo samalula kuti supplementary izikhalapo kawiri. Kodi mwana amene mukumuganizira bwanji? Waphunzira zaka zonsezi kuzafika pano ndiye mukufuna mumuchita withdraw, mumuchose sukulu kuti so azabwereso azakalembeso next year. Do you know mmene ziko liliri? Economically zinthu zavuta, makolo ambiri alibe kuthekera, ngakhale ololonzi board imene ikukanika kuti ilipirire ana ajawo. Ana ambiri pa campus amakhalira osadya. Kuchansa college inu, tapitani ku polytechnic inu, tapitani ku Zuzu University mukaone mene ana akuzunzikira. Muboma limene iliri la Chakwera, boma limene limangolonjeza zinthu koma sizinakwanise ayolo pang'ono.
ndizomvesa chisoni kuti maziphunzisi ena, ma lectures ena, pakana adini amene akulephera to put a human face kumadandaulo ana. Ndamva chisoni kunena kuti akuti by today kumanena pa 17 June amene salipira mafizi basi amene lero kwache kwatha ndipo saatha kuona sojeni marizasi ache azabwereso next year. Ndizomvesa chisoni. So ndikupempheni inu ajese kabwira tathamangirani ku Unima mukaone mene maziphunzisi ma lectures kuphatikizapo dini amene akuzunzira ana. Mudziwe kunena kuti ana aziko lino ambiri azipha, ana aziko lino ama universities amwa mankhwala chifukwa cha mchitidwe umene ozunza osayang'ana human face, osayang'ana kuzunzika kwana. Inu kunja kunotundu kuuze ine ana ambiri amene ali ma universities alibe kuthekera. That is why tikunena kuti boma ili ndira uchisiru kwambiri limene linayenera kuti liike priority pa maphunziro athe kuwapasana access to education. Koma chifukwa chokuti yo ni mabwana ali maofesi kumaofesi kwanuko mukunjoya mukuona ngati ana anso akuchita bwino. Ana ambiri makolo awo ndi osauka. Ena tikunena pano aphunzirira kuchokera first year, second year, pakana 4th year akuphunzirira ndalama zakatapira ngongole. Makolo ambiri akudwala sugar pakali pano pa ma BP chifukwa chokuti alibe kuthekera kuti akalipirire ana awo. Nderero mukunena kuti mwana aliyense amene ali ndi fees balance ngati salipira pa 17 paja ndiye kuti ameneyo basi. Andi mayeso mukunena kuti mayeso akuyenera kuti azakhalepo pa 11 July. Yet ana ambiri sakwanisa and they are in majority. Sakwanisa kuti athe kulipira ujeni school fees ma balance yawo achite seto. Then amene ajawo sakwanisa kukalemba nawo mayeso. Why can't you give them enough time kuti achite prepare bwino? Ndi office iti imene amalandira ndalama pa 15 pa 17 office yake nditi. And ana akudikirira kunena kuti ana amene amene ali ndi mabalansi mwina mafende makolo awo asake ndalama. Lero mukunena kuti yayi amene sanalipire by 17th zimenezo zache achite withdraw from college and mayeso mukukaika pa 11 July. Kuzonza kuti basitwa ana amene ena amene ali ndi mabalances sakhala ndi access kuti alembe mayeso. And mukukana kuti supplementary simungayipe kawiri. Mukanakhala ndi chisoni mumve kudandaula kwa ana kumene akudandaula makolo mmene akudandaulira. Kodi tikumalawi kuno zilikotu. Nkhani yayikulu imene tikufuna kunena lero ndi nkhani za uchisiru mu ziko la democracy. Kuchokera kwa asogolera amene akutenga kuti ziko lindira amayi wawo kulitenga ziko lingati ndirawo. Komatu ndikufuna ndikuuzeni kunena kuti at the blink of an eye zinthu zimasintha. Ilili ndi ziko la democracy ndipo anthu ena anzanu asogoleri anapita fight so hard kuti democracy imene tikuyinjoya lero ichitike. Koma zoona iniyo anthu apempha mademo kuti apange mademo abata ndi mtendere amene so anakupangisa iwe chakwera kuti ukakhale pa udindo umene wowo unkathamanga paja uli ndi juzi utavala suit juzi ili nkati kutentha ndi kutentha osamva. Lero liwa auza anyamata ako kuti akhale like this kumamenya anthu kumakhapa anthu pakana apolisi ndithu kumavala apolisi ndithu kumaona anthu akumenyedwa iwo osapangapo kanthu. Ame nkati andi ame inu ndi inu zisiru kwambiri. Mmabwera pamene pajapo ndi makasinjaja munagulana ndi sata ajawo anyuwani kuti muzapange nawo chani. And we have the evidence kunena kuti pamene pajapo ambiri aja sanali apolisi anali anyamata omwe wa amwabiwimu amu mchesimu ochokera kujeni kwa Nsundwe mwava zikavazika ma uniform apolisi. Kodi mwafikapo kwambiri inu MCP yet mukuona ngati ziko libasi mwalitenga lose muzipanga zimene mungapange yet inu zoona. Andi malamulo akuchita kunena kuti malamulo tu akuametu kuchita kunena kuti lamulo 161A akunena kuti kapena malamulo aziko lino akunena kuti ntchito ya munthu wa ame ndi kuteteza ziko komanso anthu ake.
inu zimene mmapanga pamene paja ndi chani anthu ose aja amamenya namiwa aja ndi apolisi apa area afiritu ena akukasungu oziwika bwino mayina awo and yet inu amayi yola mumakhala mukubanena kupaki kuja ku Blantyre mwa matama if we are trying we are going to do anything possible tuone kuti bizisanko zimenezi komanso anthu azipanga demonstrate mwa ufulu si amene amakufusani ndiye moja namiwa uja mmapanga makani kumene kujako ansonda ndikumayima kumapanga matama amene mujama ati kumachita defend Japan andi mukumatulusa mapropaganda andi azinzano ansonda musamale kwambiri ansonda and I want to warn you Mr. Ansonda and when you are making your audios do not mention my name. Don't ever try to mention my name because I will vent my anger on you. Chimene mukupanga gulachi na kombe kumatulusa mapropaganda kodi aja ankapanga mademo ajao nthawi imene jawo achina uje ni achina gift trumpets nthawi imene ijayo ankapanga mademo nthawi imene jayo HRDC anali aromwe. What is wrong with aromwe kumapanga protest kuti welfare ya anthu malawi muno yende bwino? What is wrong? So zimene zapangika zija inu au opposition musegule maso anu pamene pajapa musegule maso au opposition inu mukoza kuona namiwa atamenyedwa mukoza kuona magali moto ataotchedwa mukoza kuona zonse anthu akukapidwa kuma imene ijaye muitenge 16 September la sopano kodi zimene zikuchitika zija muyenda mpanga kampeni au opposition ndikunena tu inu a DPP inu a PP inu a UTM inu a UDF inu nonse au opposition campaign muipanga zija ankafuna bakiri zija si zimene ndizi zimene ankafuna bakiri kupangisa achina Malemu Chihana kupangisa kuti ziko nolikhala la democracy zinkafunika zija ndi zimene apapa muziwire tukunena kuti ziko linolo campaign kulibe ndipo iniyo zisankho simuzawina if you are not taking measures. Ndakhala ndikunena ayino a opposition talembera ni maiko akunja talembera ni mabungwe muauze kunena kuti Somano Lazarus Chakwera is now trying to shed blood. Padakali panopa muza kamva kuti nkhondo tu ndi imeneja faje mukamaona ma TV muja mmaona anthu akukhapidwa andi kumene kujako anangopanga mwayi anthu aja anali ndi mifuti amene ajawo munaona muzichuuni mwawo muja andi Mulungu amuteteze kwambiri uje ni namiwa uja chifukwa akanangolowa mugali moto ija bolero tikukamba zina chifukwa awawa kupha alibe nako ntchito kupha alibe chisoni anthu oyipa kwambiri and izizi muzitenge seriously ino a opposition chifukwa zimene zijatu munayenera muzipanga ndinu koma iniyo ayi muli maofesi mwanu basi ndikumamwa amati malo mukuti mutuluke you should fight for your positions chifukwa amene etu akufuna kuyima sinamiwa amene akufuna kuyima si Boni Kalindo si Rayton Mangochi si Ntanyiwa si Wabakiri Muluzi mukuyima ma positions ndinu anzanu waja ankatuluka kodi mukanatuluka inuyo APP kutuluka a UDF kutuluka a UTM a DPP tikunena tu amene ali a opposition yeni anthu amene aja angatuluke ndikumapanga za uchisiro zija angatuluke and next time tikupanga mademo aliyese azatenge zikwanje zachi sopano tikufuna ti auze anthu athu kuti azatenge zikwanje aliyese atenge chikwanje pobwera nthungo nkati mfutiso amene ali nazo azatuluse tizaone ziko limene kuti lizakhala bwanji uchisiru kwambiri wa komanda wa kuwame uchisiru wa mkulu wa polisi kumango yang'anira ndithu kumayang'anira anthu akukhapidwa namiwa uja kufuula kuti ndithandizeni ndikupita ndipauje ni pa WhatsApp group kwanu ndikumanena kuti tachitibula chimathamangira kwa ife timango chiyang'ana ndinu zisiru kwambiri muuzane kumene koko gula khombera nulo gula nsonda lono muuzane kumene kokuti ine ndine woopsa kwambiri and zimene simungapange tu ndine I want to bet you simungapange za ulukhu zanuzo ndineyo inu ndinu agalu kwambiri ziko ilili munalipeza lili la ntendere labata ndi ntendere musabwerese nkhondo muno Malawi ndikukuuzani inu Inspector General muuzane kumene kundi timu yanu iweso wankulu wa nkhondo muuzane kumene koko uchisiru wanu ndujama mukhapa to mmozi mwa inuyo sima mukhapa mmozi mwa inu izijamukamva kuti operation bwezani inayamba tu chonchitu
andi zimene zitu ali anundwe ajawo ndipo ziko ndikanakhala kuti anthu amaziwa ali anundwe sakanapanga manyaka ngati amene wawa ame anali a discipline amateteza anthu wawo kuteteza ziko lawo not iweyo kumene kuko kwakhalako ma position amene muliwa amatha ndikukuuzani amatha there will be a day you be accountable izizi ndiye muziwe zimene zizi and musaone ngati ame anu otu akukondwera nazo zimene ambiri ma juniors akukondwera nazo because you are even retreating them so mudziwe kunena kuti ifeyo tadziwa kuti amene ajawo ambiri ajawo ndi apolisi aku area 3 aku area 30 aku Kasungu tikuwaziwa mayina awo andi pamene pajama mutu usasitete pene unena kuti zimeja ndizigawe ngasiti kuziziwa you are very very stupid you are very very stupid I mean it ngati mukufuna kumanga mbwere musani manga ineyo kapenanso munduuze tikakumane pompo pauje ni paliyengo community ndikoza kubwera nizayima pamene papo nizayima pamwamba pa makwereroso mbwere muza ndiombera ineyo tione ino ndili nizisiru kwambiri so this is a warning going to opposition parties you need to have an emergency meeting unfortunately mmakumana nthawi ya maliro muzinamiza ziko ngati mmacheza opposition segulani maso ngati simutenga action muziwe kuti zisankho zivuta simuzatha kupanga kampeni siku limene lonso even ma monitors azadulidwa mitu inu mukuona because this is terror ma terrorists amene amanenedwa aja ndi amene ajawo and apapa mukuyenera mumuuzire to Trump msanga mumuuzire to Putin msanga muuze European Union World Bank zisankho asazichite funding chifukwa anthu awawa they want to kill people zaninyasa kwambiri ndipo ndi uchisiru weni mu democracy Bon Klindo kunyasidwa kwambiri mama apa ndisindikufunanso kupitiriza kulichula zina langa ndizisiri ino a satanic iniyo amene mukulitanga ziko lingati ndira amayi wanu agalinu kwambiri